Glava 10. U to vrijeme reče mi Gospod, isteši dvije ploče od kamena kao što bjehu prve i iziđi k meni na goru i načini kovčeg od drveta. I napisaću na tim pločama riječi koje su bile na prvim pločama što si razbio, pa ćeš ih metnuti u kovčeg. Tako načinih kovčeg od drveta sitima i istesah dvije ploče od kamena kao što bjehu prve i iziđoh na goru s dvijema pločama u ruku. I napisa na tim pločama što bješe prvo napisao 10 riječi koje vam izgovori Gospod na gori i sred ognja na dan zbora vašega. I dade mi ih Gospod. I vrativ se siđoh s gore i metnuh ploče u kovčeg koji načinih i ostaše ondje kao što mi zapovjedi Gospod. A sinovi Izraelovi pođoše od Berota sinova Jakanovih u Mozeru. Ondje umrije Aaron i ondje bi pogreben. A Eleazar, sin njegov, posta svećenik na njegovo mjesto. Odande otidoše u Gadgad i od Gadgada u Jetebatu, zemlju gdje ima mnogo potoka. U to vrijeme odvoji Gospod pleme Levijevo da nose kovčeg zavjeta Gospodnjega, da stoje pred Gospodom i služe mu i da blagosiljaju u ime njegovo do današnjega dana. Zato nema pleme Levijevo dijela ni nasljedstva s braćom svojom. Gospod je nasljedstvo njegovo, kao što mu Gospod Bog tvoj kaza. A ja stajah na gori kao prije 40 dana i 40 noći i usliši me Gospod i tada i ne htjete Gospod zatrti. Nego mi reče Gospod, ustani i idi pred narodom ovim da uđu u zemlju za koju sam se zakleo ocima njihovim da ću im je dati i da je naslijede. Sada dakle, Izraele, šta ište od tebe Gospod Bog tvoj, osim da se bojiš Gospoda Boga svojega, da hodiš po svim putovima njegovim i da ga ljubiš i služiš Gospodu Bogu svojemu i svega srca svojega i sve duše svoje, držeći zapovijesti Gospodnje i uredbe njegove koje ti ja danas zapovjedam da bi ti bilo dobro. Gle, Gospoda je Boga tvojega nebo i nebo nad nebesima, zemlja i sve što je na njoj. Ali samo tvoji oci omilješe Gospodu i izabra sjeme njihovo nakon njih, vas između svih naroda, kao što se vidi danas. Zato obrežite srce svoje i nemojte više biti tvrdovrati. Jer je Gospod Bog vaš Bog nad bogovima i gospodar nad gospodarima, Bog veliki, silni i strašni, koji ne gleda ko je ko, niti prima poklona. Daje pravicu siroti i udovici i ljubi došljaka dajući mu hljeb i odijelo. Ljubite dakle došljaka jer ste bili došljaci u zemlji Egipatskoj. Boj se Gospoda Boga svojega, njemu služi i njega se drži i njegovim se imenom kuni. On je hvala tvoja i on je Bog tvoj koji tebe radi učini velike i strašne stvari koje vidješe oči tvoje. 70 duša bješe otaca tvojih kad sižoše u Egipat. A sada učiniti Gospod Bog tvoj, te vas ima mnogo kao zvijezda nebeskih.